Shalom, oras madihita. Masuk mahita tu parmingguata, ima minggu padua hondong trinitatis. Tapasada marohata tapuka macara parmingguata. Dalam artang yang nahoho mahita di bagasan rohata. Maredehita sian buku ende nomor 110. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, natumo palangit dotot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, yang go halak partigori, mangulu do binaini parsihohotna marhapor syaon, alai yang go dihalak parjahat,
dangadong hasonangan. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogosan tuhami, jala asa unang manggopo hubain hami si leon-leon muna dinggani, ujuro pasu-pasu tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu artana di hasyanganon, leon di hami haporsiaon asa doho tami parjabar di setiaan ni anak naho porsia diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata, patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang gosoture dalana, ayona uhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Dia do lapatan ni, odo, ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujan-rujaran naroa, manang magaci marhite-hite guarni debata, ai dinator sosak dohot ditangi yang dohot dipuji-pujiat do si dohonon guarni debata. Rap mangidugogo mahita siatuata lau mangulaon naombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon naombar tu patik. Amin. Mari deita. Dosa
Tatopoti madosata alea manami jala debata nami na di Banua Gijang para sirohana somurung midahami huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalesian nami nagodangi tatap mahami marhite asini roham jala sesama dosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosa romahamu tuau asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jahoba tung surarara dosamuna songon abit bunga dapdap botar do bainoku songon itak nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse hasangapun madi debatana di Gijang. Amin. Hatani debata nagabe turpu kepistel di hari mingguan imana nienet sian 2 Korin bindu 4 ayat 10 tolu 1 bindu 5 ayat sada tajahama marsikat sorin alai tong doto dihapur siauni di bagasa kami hobar tunatar surati nang porsea doau ubay nahu hataun hamipe na porsea do ubay na doho tami makatahon. Alai saluhut nai alani hamdo asa asini rohai nalam tugaddana dibain na torop makorhon hamuliaton na sumurung bain hasangapon ni debata. Aiha porsukon nami namartiki jalanan yang parsawonani ido patupahon hami hasangapon na sumurung na lumobi hamuliaw na naseliling-liling na.
rap mahita mecaha. Ayo do huboto hami dina tanggal bagas parlape-lapean nami nasian tanoon. Adong mah diami inganan nasian debata. Bagas naso pinauli ni tangan. Namian seliling-liling na di Banua Kijang. Songo di masahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata. Jalan nau peopsa. Amin. Taha tidakon maha porsiaw tai songanahina tidakon idong atas saha porsiaw di sandok portibion rap mahita mandok au persea di debata Jahoba ido ama pargogo na satu dosan na tumo palangit do tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman itu buhon di si Maria na gabi-gabian santon di parbadia adorang sabuhan ido atata na tumaon na bernit di pangungan ni salatus na pate terpajal di bana di hau pinar silang na tuat banar tolong di tanah na mulak mengulu di hari patuluhun na menaik tu surgo laudul siamun de bata Jahoba amanai pargogo na satu dosani di simai bana pai melaksogo tetanon mangumi halak na menguludot na mate au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panialak Kristen akan na badia doho tia sasani dosa doho tia taina mandok mulak mengulu sogot daging na alam mate doho tia nguluan nasora sudah amin tapi gema tik-ting. Salam. Horas madita sudina. Kabegema tikting duriatta bugasan minggon. Nomor sada goarne minggu. Goarne minggu ta sador ima minggu kedua dung tritatis hasil sadaon ni debata do topik di pargogoi Jahoba do naposona dibuat San Samuel walu ay opat 1:10 sada napa duahon pilihan amplop gutilon do tahun eksklusif Oikumene 2024
Sadarion Minggu tanggal sia Juni 2024 tapasa ma pilihan amplop tu kebutuhan akagolani huria na mapertemuan tu pesta gutilon do tahun inklusif ukumene tahun 2024 tapasa mai ditiki mas jalangan ibarade do ingananna dilabung ni pitu haruar na patuluhon Parmingguan variatif HKBP Mampang Parapatan. Pinaboton sude ruas HKBP Mampang Parapatan sadarion Minggu tanggal sia Juni 2024 pukul 10 mana pukul 5 botari wib barenganan di gereja HKBP Mampang Parapatan patuponda do parmingguan variatif problema ita lastara ma akadongatta lau mandohoti parpinggun variatipi paupaton jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Parapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Parapatan yang terlambung di dalam warta napa limahon pertanyaan wek di hari Selasa tanggal 10 sada Juni 2024 memuka pukul 10 sia tulip wib patu bota do pertanyaan wek para jolo wek 2 di jauh di keluarga amang es galingging inang calsitua boru sururingo maringanan di konsistori wek 4 jauh di keluarga amang situatu geham purba inang boru taen maringanan di GSG Rakmaita Madohoti Partengani secara khusus untuk sektor 2.4 napaonopon pesta Paraheon Remaja Hobart tu program remaja HKBP Mampang Parapatan tahun 2024 naing di Batu Bado pesta Paraheon dari Minggu tanggal 16 Juni 2024 perminggu pukul sia turwib bahasa Batak ima puncak Paraheon remaja do tema hidup karena percaya bukan karena melihat songnon ma pertoding ni ulauni kebersamaan remaja sedarion Minggu tanggal sia Juni 2024 pukul 10 sadawib marenganan di GSG naik batu paut do kebersamaan remaja nonton bersama papituhon persembahan diakoni dari Minggu tanggal 16 Juni 2024 parmingguan pukul 7 wib do pukul sia 30 wib tapatuba do pelian amplop diakonia lau mangurupi pakubasion diakoni huria alani tapasak ma tiki mas jalangan duksipul parmingguan pawaluhon pendaftaran Pargumalua tahun ajaran 2024-2025 pinaboton turuas ni huria hakimang Parapatan nunga dibuka pendaftaran Pargumalua tahun ajaran 2024-2025 turuas nanaing mendaftar gawe peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat tardidi akte lahir dari pasakma tu situek nabe paling lambat hari Minggu tanggal 14 Juli 2024 dan di hari Minggu tanggal 21 Juli 2024 dung sidung parmingguan pukul sia 30 wib marengan konsistori naik batu pado pertemuan calon perguru Malua tahun ajaran 2024 saat 2005 Ratnatoras Dohot Padita napasiahon hasil rapat resort HKB Resort Mampang Parapatan dari Minggu tanggal Juni 2024 na lewat telah dilaksanakan rapat resort HKBP Resort Mampang Parapatan. Adapun hasil rapat resort antara lain telah terpilih 1. Utusan Sinegodang Situares Roberto Sinurat. 2. Utusan Silistrik Nyonya Siregar Lince Bursa Mosir. 3. Majelis Resort periode 2024-2000 lalu
Situa Toge Mahapurba Sekretaris dan Bendahara, dan Situa Hokman Sinurat. 4. Badan Audit Resort Peris Purba dan Nyonya Simanjuntak Inang Listeria Boru Tapu Bolon. Bagi nama-nama yang terpilih, diharapkan kehadirannya untuk acara pelantikan pada hari Minggu tanggal 10 Juni 2024 pada 10 DKWP MT Haryono. 10. Kompen Pelayanan Full Timer Distrik 8 DKI Jakarta. Dari Senin tanggal 10 Juni 2024 Maringana DKP Cengkareng naik Patu Pado Kompen Pelayanan Penuh Waktu Distrik 8 DKI Jakarta. Sapusada Rapot Periodisasi AMA Distrik 8 DKI Jakarta. Dari Jumat tanggal 14 Juni 2024 pukul 10 Bituip di Sopomar Pikir HKBP Lantai Onom naik Patu Pado Rapot Periodisasi Pengurus AMA Distrik periode 2024-2020 lalu. Dot pemilihan pengurus AMA 2022-2024 dot pemilihan pengurus AMA baru periode 2024-2026. Nah dohotan nih 1 orang utusan seksi AMA HKBP Mampang Perapatan. 12. Workshop penginjilan distrik 8 DKI Jakarta. Hobart program khusus panitia tahun ekumen eksklusif distrik Walu DKI Jakarta tahun 2024 dari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 naik Patu Pado workshop pelatihan penginjilan tema media sosial sebagai sarana penginjilan interaktif Maringana di HKP Duren Sawit. Penaboton turuas nih HKP Mampang Perapatan terkhusus seksi sending, seksi Naposo Bulung, tim multimedia naneng madohoti kegiatan on. Boleh menghubungi Sekretaris Jemaat Situa Daniel Siagian, nomor telepon terlampir. Pendaftaran paling lambat Minggu tanggal 10 Juni 2024. 10 seminar Lembaga Pengembangan Pesparawi Daerah LPPD DKI Jakarta. Pinaboton turuas nih HKBP Mampang Perapatan Lembaga Pengembangan Pesparawi Daerah Provinsi DKI Jakarta naik Patu Pado seminar topik peranan konduktor dalam paduan suara IMA di hari Rabu tanggal 12 Juni 2024 pukul 10 siawib. Marite melalui Zoom dengan ID rapat terlampir dan kode sandi terlampir. Nomor 14 Pesparawi Provinsi DKI Jakarta. Lembaga Pengembangan Pesparawi Daerah Manang LPPD Provinsi DKI Jakarta mengadakan lomba paduan suara dan vokal grup yang akan diselenggarakan pada bulan Oktober 2024. Adapun lomba-lomba yang diadakan yaitu paduan suara dewasa campuran, paduan suara pria, paduan suara wanita, paduan suara remaja, paduan suara anak, dan vokal grup. Bertahukan bagi jemaat ataupun kategorial HKBP Mampang Perapatan yang berminat dapat menghubungi Sintua John MP Simamora, nomor telepon terlampir ada di warta untuk persyaratan informasi lebih lengkap. 15 Danak Nasorang. Nah dari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 di Basa Tuatado Sadat Anak Boru atau keluarga Hulman Pras JC Bakpahan Inang Francisca Fitri Magdalena Marbun, alamat Jalan Mampang Perapatan Sia RT 07 RT 02 Kipas dot ada lagi song-songuni nang natorasna masuk duek tolu namoding week 2 ya masuk week 2 10 namoding. Nah dari Jumat tanggal 7
Juni 2024 Nunga Marjungolu Dohardo Abedeus Simangucong umur 10 tahun. Tubuh tanggal 22 Oktober 2004. Anak Niamata Afriadi Ristoni Simangusong. Tubuh ni Inang Kristiani Borusagian. Alamat Ujung Gedong RT 02 RW 12 Pasar Rebo Jakarta Timur masuk Weksada. Daru tudian dari Minggu Manak Sairon tanggal 10 Juni 2024 di TPU Kampung Kandang Taboma Itangyakta Asatuhatan na mga puli keluarga na ditinggal honay. Ruas Samar Sahid Taboma Ibagas Tangyakta Ruas Samar Sahid na Parjolo na tadis manik dirawat di rumah na paduahon. Pesta Robert Siahan dirawat di rumah na patuluhon. Diwina Aurelia Ubanggaol dirawat rumah sakit daerah Pasar Minggu Sektor Tulu. Paupaton Sela Pardosi dirawat rumah sakit Budiasi masuk Sektor Tulu. Hatani di Bata Pasak Madalam Muktu Jahoba Jalapusi Ibana Asaibana Paturehon Pesal Metul Pitu ayat 5. Nama ulang tahun Parhalado dot ruas Pasaton selam ulang tahun tu ruas ni Huriatta ulang tahun di Bugasan Samenggon dok hatani bata ai tabanido diho gajang ni hari-hari dot tahun ningulum dot dame poda tulu ayat 2. Sapulusia 6 ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado dot ruas Pasaton selam ulang tahun Par Saripeon. Turus ni Huriatta na ulang tahun di Bogasan Saminggon. Idok hatani bata alai digijang ni saluknai ima hawolongon ni rohai ai ido ruhu ni nasa haripason. Kolose 3 ayat 14. Parhepengon akapilian hamulateon dot nasing asujinati tingon taidama diharotas acara nadong di tabi. Songonima titing nama surat tebaga Saminggon tuhat tama mamasu-masu. Uhut papengu peliana Parjolo mare dehita cian bukuende nomor 750 tolu. Jesus, the
Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mu nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi amanginang. Shalom. Diamuna akadongan na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhata Jesus Kristus. Hatani debata nagabe jamita di bagasan mingguta sadarion. Ima natarsurat di buku Sada Samuel bidualu di ayat 4 sahat ro di ayat 10 sada. Hujahama dihita takasma tapai hutihut. Alani marluhu ma saluhut akasitua ni Israel manopot si Samuel tu Rama aka ninanasida matu ibana idama nunga sarimatua anggoho jala aka anakmu dang diihuton nasida aka dalammu ope papema dihami sadar raja asa ibana menghupami suang songon salu bangso parbegu alai sugu ni rohani si Samuel hulahi alai sugu ni rohani si Samuel dokhata nani dok nasidai sailehot dihami raja sada asaibana menghupami jadi martangiang masih Samuel tu Jahoba. Jadi dungi ninna Jahoba ma tu si Samuel. Tangi homma suara ni bangsoi di saluhut nani dok nasidai tu ho. Ai dada ho audo nabi nolokon nasida di si. Asa unang be au raja nasida. Sumantu saluhu pabahenan akan nabi nahen nasida ola ni ari uju au manugion nasida ruar siam Misir. Rasi rasa sadarion sai ditadikon nasida au asa mangoloi akka debatasi leban syak songoni dibain nasida nang tuho ope tangi homma suara nasidai asal takas di hati dakon jala di pasingoton ho tu nasida uhum ni raja nagu monggom nasida sugut dungi di patolhas si Samuel masudi khata ni Jahoba tu bangsoi akka namangidur raja sian ibana jala di dokma oddo uhum si ingotot tu raja na gumonggom hamusugut buaton na do akka anak muna jala bahenonna mangiring-iring huretana dohot hudana asa marlujung nasida dijuluni huretana ido sahatna huriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Jesus Kristus di bagasan mingguon martaringot dohita tu sada halak naburju ditongani pangulaonna sada halak mulai sian si ete-hete honna mangulu ditongani huria takas do taingot si Samuel nani hasiholan ni natorasna dipangido siat Tuhani di bagasat tangiang namarsitutu jala didok molo sorang yana kokku ko pasahatokku tu debata jala hobartu sido tutu guarna pe Samuel na pinangido sian debata buido di ihut tonibana pangazarion ni malim Eli jala dengan pertumbuhan secara fisik songoni lumobi tu rohani alai dung lemma tua baka didok nungasari matua adong doyanak konna margoar si Joel doho si Abia naung dipabakit gawe panguhum di Berseba alai hurang dingkan pangulaun ni anak konon sialanido uben naro
akka situa ni ala Israel didok merluhu manasida mendapatkan si Samuel di Hutarama aha medok nasida na perjulu didok ngamatua ho daktama ho laho mangupami manang pemimpin nami nunga sarima tua ho dak tolakmu be nunga sarima tua ho ikut na asing nama alai anak kommu pedak suman ala nasida pedak suman laho manguluh kami pappema sada raja songon nabi nahen ni akka bangso na asing jala didok dison bangso perbigu berarti akan nasumanada dewata Jehuba taparroha hojo sada kapadohanon amang inang perjulu nak didok ngasari matua ho duk sari matua dang rekok beho dihami hirai dia teh omma pikiran najulu pikiran tradisional bahwa mulung ngamatua idok ahdo tahe mulo di hata bata idok na sudah gugu ipe dak na sudah gugu dak soal ya taruh mazarupani betul-betul matua holan masa pensiun do biasa na mulo pensiun nga sudah gugu hinna habe masa pensiun belum tentu soal gugu kan gudang do penok pensiun guguna wah hiba dupe daya pikirna kecerdasan na tibu ate sedemikian rupa mulai biyak kena tu ton wae tordon nasida do siapa bilang lansia tak berguna itu teh iya negara tetangga do mandokon laskar tak berguna alai lansia sekarang ini terutama lansia Indonesia mengatakan siapa bilang lansia tak berguna ternyata masih bisa ya bekerja dengan baik membayar akka sesuatu nading gadope alai hala Israel na julu mai namandok songoni anggo hita dak songoni hita te alai padua aku didok anak kom mudang dinggan manak koi do nasida ya tajahajo dengan ahiro taringot tu anak kon naside ya didok di ayat tulu alai dang dihuton anak nai dalam ni amana ipola di perak do nasida jalak majalau sisip nasida papeol uhum memang molo dihita dok konon omma akka ya tubis nadausian bonana itu teh dak tengok be kapadohani amang inang ay mulu dau tu bisya bonana gay buhado tahe isarbu bibi itu dah disarbu bibi bayi merawat tu sarbuton ni bibi mon alang ngadausian idukna ayang idukna jagoro hibat do Samuel bagus alai anakna daun iya alai Roma lahon alani dang boy nasida manguluh kami hinna rupani ali ummate ay jamat toppe huber kira songoni do noy ngonate siga sawti itor haydo kota he hola siga hen pokku itoroni labu kumado itorah na hido na lembiru ahado lapatan ni lembiru teh lempar mula dok kepengna mula sorok kepengna wabena membeli. Tapi itulah gambaran nuengon sega otik manak babalik musi otik sega pitor campakkan buang. Perhatikan anak-anak kita amang inang opau putta tabereng hola sega sautik mainan neboha cap itu terbujung musi tok kana toras dan itu ribuan ni baru musi memang udah datang ya model yang baru inang musi tong ujung ni songoni modang marguna be
Iya, ala yang keamatan itu on do kainata au pe termasuk do penik kumajuate. Enggusi gauti do be bohado tahe. Pinature do ika pinadinggan doi. Ala daktor binolok koni. Daido adong madi iba aha. Molo oli ba paringgato songonon. Adong kreasi. Ada sesuatu ya di bagasad diri ini bertumbuh bahwa sesuatu yang rusak itu masih bisa diperbaiki. Tetap ada harapan untuk memperbaiki. Itu harus ditumbuhkan. Alai songonima hala Israel lison hala dibereng dang dengan anak ni si Samuel terakhir onasida. Ini tidak. Iya padeng gadjoi podai jo. Ya. Lihat jo kesempatan berubah. Nah itu harusnya dibuka supaya ada yang rusak jangan terus dibuang, yang rusak ya perbaiki. Dan seperti itu sikap Tuhan untuk kita. Ayang gono tersiga kita tori bolokon, badang adong be bui songok kita no ingat na berjudo tu hatai pature-ture kita sudina. Dan itu perlu turun menjadi sikap di kita, baik marado pedongan songoni tentu nakim marado pun akka alat-alat na adong pe di kita. Ya. Asa unang gabe songon natarok noang rupani menjadi konsumtif do gudangan pertumbuhan ni jolma. Sesuatu yang baru terus dipakai, diambil sedemikian rupa akan yon nabudi pe patureon dang adong be pikiranan son abukus sudi. Ya, dan terjadilah di bana diri segala sesuatu sedikit kurang buang semua. Bahkan maaf mungkin akan namar donga sari pepe olo masoni adong nakurak dingga sauti di pasangan nai ini benar rupani songone ya. Tapi bangkitkanlah sebagaimana Tuhan memelihara yang rusak. Kita ini rusak, manusia rusak, tapi Tuhan perbaiki sedemikian rupa dan berharga di matanya. Jala oddo amang inang didokot tu si Samuel. Memang didokot isi sugudo rohani si Samuel di padohan ni halak Israeli akka tua-tua Israel di hata Indonesia didokon dia kecewa dengan apa yang dikatakan oleh para tetua Israel. Ya kecewa Allah didok ngasarima tua ho dang ho bemangulo kami anakmu pedang ninna alai na terutama mabain ibana kecewa ima padohan nakina didokon on sai lehod di kami raja sada asa ibana manghupami jala lehor raja sada ninna raja nana nasidai songon tiruan na bangso sileban. Ini yang paling menyakitkan. Gabe dasar perguruan ni akka tua-tua Israel bukan lagi Tuhan tapi sudah menjadi bangsa yang lain yang tidak kenal Yahweh. Saliling nai mulai dibuat debatana sida ruar siam Misir sahat tu Kanaan adong pakka hakim-hakim manang panguhum baru sahat tu Eli sahat tu Samuel debatado namano Tuhan alain waing rona sida mandokon raja di kami songon ya ber kita dak sianambe alain nga sia sapingan. Itu yang membuat Samuel kecewa. Itu yang membuat Samuel suguru hana mabigi puasa dang dohonon na raja na sia debata alaikun raja songon halakan. Dan ido tutu nanidok ni tuhata ipe tu ibana ala taparroka ko mamuse na mangyuti dungi ya dung martangiang Samuel ame dok debata tangi homma suara ni bangsoi di saluhu nani dok nasidai tuho ai idada ho au do nabi nolokon nasida disi asa unang aube raja nasida nuaing taidama sahalak na poso ni debata Samuel yang sudah tua yang ditolak oleh umat Israel alai ronwa debata madok tu ibana dakko na ditulak ya hibatate dakko na ditulak ipatugu rohani
naposonai di papos rohani naposonai dakko na ditulak disi ho diulah kodo ulah mo do denggan alai nasida do namanulak au do nasida disi dakko amang dan inang berek kita jo pabahen ni debata dia akan naposona so kita usudia akan naposona jutan mengadupi akka tantangan mengadupi akka penolakan mungkin di tonga-tongan ya kaulota di tonga-tongan ni keberadaata didok debata dakko na ditolak disi au do asaunang aube raja nasida boido tongonon akamang tiruan na dingganon lohot dihita sudina ya olor taruh nak kiningan dang di ajari tu hatai Samuel ya untuk membain sesuatu nato bertolak belakang na menyakiti umat Israel alaido ibana audo nani tolak na disi anggo tuk tangihom manasida bege mak nani do nai unang terbain juk ni rohana sida unak terbain sesuatu bertindak na bertentangan manang namaralo tu pikiran nasida alai tangi humma nasida dakko na tinulak na audo jala di sidora perlu akka amang inak kita pe ikon hati-hati molo adong ya nama bain akka nadinggan manang alai hurak pas di rohatta songon Samuel manuangi kan berjudi bana alai alanga metua ala anak na kurang denggan itro hala nang dohop ya dang buiho artinya kita ditolak sesungguhnya bukan karena saya secara pribadi tapi keberadaan saya karena ada juga kaitannya dengan anak saya baru ditolak unang ya takas didok dison ya unang tabahen haci ni rohani naposo ni debatana songoni aladang nai banai alai keberadaan na sedang faktor umur do anakna dibela tuhat taido naposona na songoni dakko nani tolak nasida audo do lapatan ni dihita akka amanginang ya di dalam kebersamaan kita unang pitor tau humi dongata alai ikoneng berengotta do denggan di keberadaan ni ibana di haburjuonna na mengula sesuatu molo pepe adong na berbeda sian na tabereng taingot dakko na ditulak torina tu hatai do kan berarti dibila tu hatta do na songoni amang inang berarti molo ta tolak pitor tabayan acik ni rohana debatado na tahaciti disi debatado na taalo disi puasa ala naposo ni debatai bana ala burjui bana mangulah katan debata di parsaurat tapi kana songoni amang mulo tabering adong na burju unang pitor tasingkirkan unang pitor tapakolang ingotot ta debatado na marsuri bana mangula akka nadenggani jala dung didok dakko na tinulak na audo alai paingok manasida om manuay musa samar gugutong na poso ni tuhatay paingok manasida molo ikon adong raja ni nasida adong do akka na tanggung jawab na ikon hution nasida muse alanung nga maraja nasida songon raja na di Portibion perjulu alirak palagajang didok dison na lakola sa ayat ditaringoti odo uhum si ingotom tu akka raja nagumonggo pamusugot hata sugot di sonang terbatas hola tusada priodi manang tusada raja alai gajang lui molo saut tamu meraja buaton na do akka anak muna jala bakenon na mangiring-iri kuretana doho khudana ayak kahadun no hureta do hudai son amang inang asa merlujung nasida di juluni kuretana zahahita matuna mangihut pasti do omar perdumuan tu hureta huda perang nanang do honon na dison molo saut tamu meraja songon na pinangido munay ngotom mudo akka anak komunan non akka anak na pakyon na malaw marporang mamorangi akka
bangso na asing. Ala songo nido tadia ni harajau di Portibion. Harajau di Portibion, rata-rata semuanya. Adong dok katentarana, adong dok akka alak senjatana na hibet-hibet. Ima di hang sahon na sida. Marporangi ma akka bangso na di Portibion. Jalata ingot bohado tahe dung jadi adong raja di ala Israel. Mulai si Saul, Daud, Salomo, kemudian Musa akka anak-anak itor pecado Musa taingo ate harajaun utara. Marporangi don do harajaun selatan, Samaria di utara, ya Yehuda di bawah selatan. Marporang don. Imanaking akka anak nasida nagabe, ya natinugunay gabe tu parporangan, ya membukureta, huda nina, daksay di sidope, ya na di utara marporangi do akka bangsa nasing ujungna, ya terbuang tu Asyur. Nah di selatan Yehuda marporangi tong ujungnya terbuang tu Babil. Nah di utara Sobinoto be ujungnya manang nabuha. Ai Samaria sona jelas be manang nasongo dia kan. Selatan manang Yehuda adong dope terbuang tu Babil, baru tu Media, dung itu Persia, siap Persia mula zo. Alai dung mulat nasida terus doh sida bebas daun. Tong dobe adong akka bangso nasing mesti majaja sampai tu partikian itu hatta Yesus ala Romawi majaja nasida. Sasitong na adong dona sangat fatal ketika umat Israel mengidu sada raja songon raja na asing. Songon raja asing dang satia nasida debata nama no Tuhon alai nasida sendiri. Alay dak pula gajak satu si tanoing kembali nakingam dipergugui di batado na posona pasaha may dengganang pengadong sugo ni roham nakimar ni nasida alay ko patol hasom mudoy jala dipatah ibana doy tu nasida pabua omma risiko nanaing si adu pamuna molo ikut pahehion manang pabakitor raja songon Raja Portibion Ninna. Amang dan inang kembali naking merguguihon naposo ni debata. Mulu merguguihon naposo ni debata tutuhita duisa luhukna bahwa aktif iparrohahod debata duhita masing-masing satu persatu. Adong doha galiot ta adong. Alai mula marsitutu do hita mangulahoni do dengan Tuhan akan tetap mengurupi hita. Tuhan akan tetap memberi kekuatan marguguyok kita di tonga-tonga ni ngulut tahun. Adong dosa ada berita najuluhian kuno. Mulu di berita rupani boleh makatai akak benda somal do yati kacarita. Adong dosa ada bawa naburju mangangka aek sian sumur tarditoruan alai kubuanon nama pikulon na 2 eber sada eberon selalu gok luk sahat di Jabu ali sada eberon ya saya hurang asal sahat di Jabu alay saya terus di tiap pagi ibu ni bana sanan sahat sunguni dunga terliling saya diperrohakon napuna berido ebernon teruma eberna saya gukom makatai anggap kan terus duguk kubain nate isini aiki sian sumur sahat tu Jabu dak solas roham mamerengau inarupani alay roma eberna sadanai angguau rasugudo rohamate dang lomo rohama merengau aladak saigo kau sahat rodi Jabu alaya sebotohon na bocor doawin na bocor ebere marsugut pete juda bere kamujo torina na puna ebere ibu matong ebere muse marisi aek lalu duk satong adalan
makatai ma napuna ebere ember bereng jo nasabula habirangi bohade berek ko tumbuhat di sini na bagak netong ima aek nama netes yang bocor ni ho bocormu madu bocor ebere tiap menugut manetek di sini mubado bagak ni tanaman na di sini kan ima labanaho nang pe adong bocormu alai marguna do hotok kape tu tumbuhan na di pinggir dalani gabi bagak Roma eber nago naking bocori maau asabuya muse mambay sohnya badaong bocorak ko ai riko dotong ikonggo aek tu jabu eber makatai alai sasitongna dang eber na makatai amang inang sikap ni de bataduing adong na denggan sempurna berengon sahat do tu jabu aek di beko marguna doi alai adong do na kurang lengkap bocor alai dang ditiadakan di bata alai tetak do marguna ho laho mabai denggan tanamane jala songoni do hitau sudia kamang inang alani nang pe adok kahurangat tadi berek tu hatai doi di boto doi alai dang dia bolok kok kita dang dia bukok kita jala alani mah halak na merasa lengkap di boto ibana lengkap ibana ya toruk matong rohana au marguna di bait Tuhani alai na kurang lengkap pe di bereng ternyata au pe marguna do di Tuhani alani tabering ma akka amang inang sikap ni de bata tuhita jala songoni matok tabai muse sikapta ya tu aka dongan na humaliak kita adong do sada motivator majonok tu hita hudok tu aka hita warga HKBP jadi selalu do dimulai bana pertemuan manang di tonga-tonga ni pertemuan ni ya atu zo dongam mi enna kan atu masongone jago doho alik doho mana jago doho alik kolani aupe jago do baru muse jago do hita jadi kudohono do tudongan jago do au jago do hita dang bui holan au jago alai hobe jago do au jago hita rap jago ya hata jago di situ tuh bagus ido naneng dohono nate denggat doho au pe denggat do sudi do hita dengan songonido panata ni tu hatai alai dak di pasobu boti kan songon nakik Samuel ngasongon nakecut hati akecut hati kan alai do dakko na ditulak tangi gomma denggan berarti dileod do support dileod do tong jalan keluar bohano makkatahoni kam maul do si Samuel makkatahon si do konon naduk songoni ditulak ibana soal hatuaun soal anak konna kan maul do ayado do konon alai roro di bata Eliat do jalan keluar tangi homma denggan songono madok tunasida ada kata-kata yang sangat bernas asabui disupport muse akadongan nai alai taparoha do sada kunci nak kita ya amang inang buasa bui songoni Samuel di pargugui tu hatai sangaja ro dak kodol do penakingani sian naking ahme dung adong kecewa ni Samuel do tahe martangi yang ma ibana jadi kolat diri na hape di pangasahon ibana partangyangon na do amang inang martangi yang ma ibana di partangyangon na ido gabe ro akka adus nadenggane amang dan inang saya pernah satu malam 3 kali barangkali bangkit terbangun dan berdoa dan saya di pagi hari agak kekurangan tidur adong do gelisah natiki aliku mertangi yang tulu hali alai marsugukna las dorohaku di betu hatai
lasraku denggan ulaon sedemikian rupa. Ale maaf mulu terlalu cerita pribadi no caritaan alai songoni do pengalaman mulu aduk pergumulan na berat adung na maul song kecewa ni Samuel na poso ni di bata di pasaha tu Tuhatai Tuhan tidak membiarkannya alai lehonon ni Tuhatai do tu ibana dalan akapadohan napas kebibui terjalo ni natoropi memahami apa yang sedang terjadi di Nasida. Alani nuaing amang dan ina mauliate matadok tu Tuhatai ala sai sudidu hito dipergugui Tuhat tadi ganup akka ulauta. Jala Apostel Paulus pe tung takas do di pengoto ni tu hita saluhu na marhite pengalaman ni nguluna. Sada pardohan na somal nong takas tabigi ima di Filipi 4 ayat 10 tulu. Tahiro akka manginang muluboy rakma jo hita mandokosa ala termurado yang otot tonate. Saluhu nado dua dang hafal hita teh saluhu nado tarpatu paau marhite hite ibana na margugui hon au rakma hita dua ya saluhu nado tarpatu paau marhite hite ibana na margugui hon au ya aku dapat melakukan segala sesuatu alailaniahan aku dapat menanggung katanya kan karena dia yang memberi kemampuan atau kekuatan saluhukna do tarpatu paau ya sepertinya kita ini sudah ya serba bisa alai adung catatan marhite-hite ibana na marguguna bukan aku sebenarnya tapi ada yang memberi kekuatan alani posrohatta na posoni debatado hita sudi akan prosea di Yesus Kristus parguguan ni Tuhatai do hita di akkar ragam ni ulautai molo adong na malta adu pipe alai taingot iku martangiang do hita patul hason pasahat tu ibana amen martangiang mahita mauliate madiho ali di bata amanami di pargugui hodo hami akan naposom di sudi akaulaun nami di marragam nang di hubungan komunikasi nami tu akadongape ali Tuhan ajari mahami totong meredus nadenggan ajari mahami totong bersabar di akka situasi na mau alai pargugui hami jujui hami totong marsihoho martangiang tuho ali Tuhan nami mauliate madiho pargugui mahami di akka rumah tangga di ulaun ari-ari di akka parsauran nami na humaliang pe asiro hamale Tuhan pasu-pasu hami saminggu naroon di sudia kaulaun nami lehot di hami ale Tuhan hiras ni roha lau mangula lehot di hami totong kegairahan mangula kaulaun nami nang pe ulaun nami akka ulaun na somal alai ko totong do patuduhon nami semangat na baru asiro hamale Tuhan pasu-pasu mahai mangula kaulau di tonga ni huriam saminggu na neng ron marhiti-hiti akka pertangyangan si dohotan nami songoni dohot akka ulaun kategorial pe asalam marsitutu hami ale Tuhan manakasi sian hata masawoto hami lomo ni roham salam masitu paha kami akka ruas ni huria pasu-pasu male Tuhan akka dongan nami namar ulang tahun kelahiran 10 pitu halak songoni namar ulang tahun pernikahan sakeluarga di Bagasa Saminggon. Ali Tuhan pergugui Nasida di nama kalason lasni roha pertambahan 1 tahun di umur doho di pernikahan Nasida pe. Jala totong paingot tugu-tugu Nasida Tuhan di lasni rohai lahu mangulahon akan nauli nadenggan. Asiro hamale Tuhan. Hutangnya kok kami tong dongan nami na berduka cita keluarga si mangucong siagian di naung jumulu yanakon Nasida yanakon nami na wawalongi hami do hardo amadeus si mangucong jala sadireon ale Tuhan di palapas di pertikian ope di patu pado parmingguan na songonod di si anggia male Tuhan marhiti-hiti parmingguan ipe buita rapul rohani akka keluarga na tininggal honi
yanakon namin nong modingi. Sa tokinari ali Tuhan, dito nga arian non, paborhaton nami mabakki ni nahualong amion tuinganan na parpudi, ramoti matutong merdalado dengganu laoni. Asiro hamali Tuhan, tangyak konon nami dutong akadongan nami na dibagasan parsahiton, sela perdusi di rumah sakit Budiasi. Lituina Aurelia Lubanggaul di rumah sakit Pasar Minggu. Natades Manik pesta Robert Siahadi rawat di rumah masing-masing. Ali Tuhan nami hodo padaoni nasumurung padaoni bulun siakodo haroron ni hamalumon ni sahid. Alania ali Tuhan homatotong nama masu-masu akka ubak pinakke ni dongan namion songoni akka dokter nama nangani pe saya tong leona le Tuhan habisuhon nasiakoi asabui mendiah nusa dengan baik mengalian ubak na patut pe marhiti-hiti akka dongan nami mendapat amalum nasiakko ale Tuhan asima roham hutang yakok kami do totong ale Tuhan aka dongan nami na ado kerinduan na sidabi naung liling say dipangido ale Tuhan marsihoho do hami totong mangrupi na sida di pertangyangon tangi homali Tuhan pangiduan na sidai Bartolomoni roham ale Tuhan luas amat jadi agyak marhiti-hiti na sida pele Tuhan tabahiras ni roha di tongani ngulon jala bui na sida gaya pasu-pasu tuna humaliang na sida pe mauliate madiho ali di bata amanami sahat tutanga memahami nang yak kaulaun sosial di bagasa sadari ope asiroham marhiti-hiti ali Tuhan marsangap guarmu huwe kami marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami tangihom mahami amin. Mari demahita memuji Tuhata sian buku ede nomor 700 sada laus tapasahat ma piliata.
suya. Saat mapiliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehom itu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulok karajau mu di tonga-tonga ni kuriam doho di Portibion. Bukai marohanami marhite-hite toddim, asala putadahami gudang ni silehol-lehom itu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say sauk malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang, leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasuna di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutoddim.